Iba All India Radio Kohima, mapang 5 akur minute 5 madongba den Ao sentong tenzüker. Tamasa tanü osang angashitsü, osang azünger Temjisongla Imsong. Osang tenzüka osang tongtitem tamasa ashir. Prime Minister Modi asüng October 31 Sardar Patel asoba nüngtem nung Mera Yuva Bharat sentong tenzüktsütsü. Prime Minister Office nung AAC Züngsem Sanyal Lee, Phek District, Rozazo yimtsüng nung Subhas Chandra Bose and Indian National Army Memorial Park yanglutsü asoshi tetenzük lung azüngtsü. Aser Goa nung tang National Games asaya akaba nung Nagaland-i medals ana talila ngutetogo. Osang tapensa. Amrit Kalash Yatra tembangba sentong asüng Delhi, Kartavya Path nung agitsü ta Prime Minister Narendra Modi yashi Mann Ki Baat sentong Akashvani nungi agütsüdang metetdaktsü. Linük tesem balala nungi ali bendemba ajak Delhi tonga arudagi ta Prime Minister-i sa shia liasü. Iba anogo ya Iron Man Sardar Vallabhbhai Patel asoba anogo amongtsü ta pai sa metetdaktsü. Sardar Patel-i India nung princely state tem 58 tema aliba ka küma longjema yanglutepba ya kecha tena metemdangtsü makokba mapa tulu inyaktepba rongnung ka lir ta Prime Minister-i sa metetdaktsü. Kümshia October ita 31 nü ya India nunger longjemba anogo Unity Day ta jateta Gujarat nung aliba Statue of Unity tesem nung munga arudagi. Iba anogo nung Run for Unity sentong agütsü, anungji nüburtem ajaki iba nung shilem agitsü Prime Minister-i sa ayongzüka liasü. Kasa anogo nung Mera Yuva Bharat, MYB, linük ajak nung tenzükba maparen lapoktsü ta pai sa metetdaktsü. Prime Minister Office nung Economic Advisor Council Züngsem Sanjeev Sanyal-i Subhas Chandra Bose aser Indian National Army, INA, Memorial Park yanglutsü Phek District kübok Rozazo yimdak yashi lung azüngtsüogo. Pa den AAC PM Office Director Devi Prasad Mishra tsüngdong arua tesem temeket ajak asadanga repranger iba tetenzük lung ya azüngja liasü aser iba nüngtem yanglutsü atema Art and Culture Ministry nung sen peria agütsütsü ta metetdaktsü. Anepdang züngi ya ainer tarurtem den külemi Doctor Engineer Viko Soro, State Protocol Officer Hopasaye Tetso aser yimtsüng nung aliba yimdak lirtem dena tesüro ayong tashi tetsüng agi tongawa senzüa liasü. Parnok Kohimai meyipa arur tanü State Swagar Departmenttem aser tongtibang nisungtem den nüngdakba onük balala tebilembatem lemsatepa senden ka liasü. United States Consul General Kolkata Melinda Pavlik Kohima Diocese Golden Jubilee mung nung atentsü asoshi balaka süa jaokba nung sentong nung atenba mapang Lai Honibar nü Kohima Bloom Bazaar sentong semdang. Lai Bloom Bazaar sema jajaba mapang naru metsürtem aser teka mapa balala yanglurtem den tasüngdangba sensaksem ka Lai sobaliba indang lemsatepba, Naga nunger sobaliba indang lemsatepba, Naga nüburtemi pura teta, pei sasa osettsüsep balala yanglutepba maparentem ngua kanga sapua nükshiba lemsatep. Bloom Bazaar ya Investment and Development Authority of Nagaland-i aja yanga inyakbaji alitsü. Talisa iba yagi pei nüburtemi state ajunga nung pei tesem nungi adokbatem shishilembatsü tejangraba tali küma, tongtibang sabang ka sütettsü aser nüburtem tali atsüra arua tesendaktep tajung ka teta otettsü mechi nung iba mapa ya tenzüka inyakbaji alitsü. Iba ya Akashvani Kohima nungi tanü osang agütsür. Akashvani Kohimai sentong ajak YouTube ajanga live agütsütsü tenzükogo, anungji radio angartem ajaki tang nungi tenzüka sentong ajak YouTube channel Akashvani Kohima program nungi angatsü akoktsü. Nenoki kasa osang News on Air app aser YouTube channel AIR News Kohima nungi ya angatsü akoktsü. Nagaland State BJP President tasen shimba Benjamin Yepthomi mezüngbuba pa official district sema jajaba sentong Mon nungi Honibar nü semdangba sentong tenzükogo. Nagaland BJP Unity osang zülu nung State BJP President-i Mon District BJP official tem den meeting balaka ayongzüka akaba metetdaktsü. Paisa Tabi Assembly Constituency nungi by-election nung tokteptsü NDPP candidate Wanpang Kongyaker kidang nüburtem den senden ayongzüka kaogo. Iba sülen Health and Family Welfare Minister P Paiwang Kongyaker kidang pa achirua liasü. Paisa Tabi Assembly Constituency BJP Mandal aser booth level den nüburtem den ano sendenaka ayongzüka ka liasü. Yepthomi district semdanga jajaba sentong ya November 29 nü Dimapur nung tembangtsü metetdaktsü. Zeliang kin benjongmung, Daka Kati tepela salem osang Nagaland Governor La Ganesan-i metetdaktsü. Tsüngremi alu junga aruba den anema toktsüba atema iba Daka Kati benjongmung ya amunger ta Governor-i ashi. Tarutsü anogotem nunga iba ama asen tsüraburtem mapang nungi munga aruba aser benshia inyakba sobaliba maparentem mesamai benshitsüla ta paisa nüburtem ayongzüka liasü. Liangmai kin benjongmung tepela salem Neiphiu Rio, Chief Minister Nagaland, nüburtem den lemsatepba liasü. Iba benjongmung yagi tetsürtem nem tetushi agüja parnoki nübur atema tongtibang shilem agia mapa tapu ajak inyaka nüburtem asoshi tesünep nung lidaktsüba asoshi pelaba nüngtem nung iba benjongmung ya amunger aser yamaji Chief Minister Neiphiu Rio-i osang ajanga iba tepela salem metetdaktsü. Vice President Jagdeep Dhankhar-i yashi New Delhi nung Higashi Autism School ka tenzükba lapoktsüba sentong nung lokti nüburtem den jembidang, tanurtem shirnoki balaka süa teyari nüngdakbatem lir, akokba tashi ajak agi item tanurtem nem teyari tajung agüja ayimjima inyaktsü ayongzük. Paisa yamala teyari balaka nüngdakba tanurtem asoshi tarutsü nükla jenjang tajungba den jangratema kümzüka litettsü lenmangtem yanglutsütsü asoshia tayongzükba metetdakja liasü. Vice President isa, tetsüka nem item khuret ajak abentsü asoshi, la tapubang nung yutsür. Talisa, tanur shia nem bendanga agüja, parnok timyim nung jangratemdakja anepalutsü, yamala tanur ka ainba mapang nung teyari nüngdakbatem jenjang balaka süa tiptema anepalutsübaji tetsüka asoshi talila teinyaktsü khuret asütsüla ta paisa kasa sentong nung tayongzükba ashi. Goa nung tang tasa yadak National Games nung Nagaland-i yashi medal talila ana ngututogo. Silver medal, dancing category, pancake nung Liki Kepami ngua liasü aser Ketinloki Tony kg 90 aser 95 dancing fight category nung individual gold medal ngua liasü. Governor La Ganesan-i K Tony gold medal anguba atema tenüngsang agütsüba social media X platform nung metetdaktsü. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio ya medal angur anaprong nem takok anguba atema tenüngsang o metetdaktsü aser tongtibangsa Kepami medal ana tashi ngutetba atema Rio-i balaka pelaba metetdakja liasü. Osang tema, osang tongtitem külepshir. Prime Minister Modi asüng October 31 Sardar Patel asoba nüngtem nung Mere Yuva Bharat sentong tenzüktsütsü. Prime Minister Office nung AAC Züngsem Sanyal-i Phek District Rozazo yimtsüng nung Subhash Chandra Bose Indian National Army Memorial Park yanglutsü asoshi tetenzük lung azüngtsü. Aser Goa nung tang National Games asaya akaba nung Nagaland-i medals ana talila ngutetogo. Tanü osang yangi atemer, tang asenoki asen la lemtur aser metemer ajanga ken atemba angashitsü.